Nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj ntawm no, peb tuaj thaij ib txoj nkauj nyob rau ntawm lub hav zoov. Peb tuaj thaij txoj nkauj no, peb tuaj thaij txoj nkauj no nyob rau hauv peb txoj nam peb txoj phim nkauj nyab dab plab hnyuv no ces hnub no peb tuaj thaij txoj nkauj no ntej tas ces tag kis ces peb pib thaij txoj nkauj nyab dab plab hnyuv mus rau peb tau saib na. Zoo nkauj ntxim xwb os. Nco nej kawg. Pom peb os, nco nej kawg. Nkaj los txog los ne. Koj los koj txawm muab fiav fiav fiav. Koj mos mos xwb ces muab fiav. Nej kawg ntag. Ua cov aib Hmoob thiab os. Xyov puas laj qab. Xav ntshe lawv yuav nkag nkaus plaws. Peb ua thaiv lawv kev xwb. Pom peb os. Hnub no ces peb tuaj thaij movie no ces peb ua tej no zoo nkauj kawg li na. Saib tej pab no peb kho tej pab no. Neb tsis pom koj li. Koj nyob twg na? Hluas nkauj no zoo nkauj kawg li os. Koj xwb. Koj tuav no. Pom peb os. Nco nej kawg hluas nkauj. Nco nej kawg. Nej pom peb tus ib muam. Puas hais? Tsis yuav ka, tsis cog ka. Nco nej kawg hluas nraug. Muam, yog koj lub maiv tsom tau daj daj. Saib tes ho. Saib tes xwb mas. Saib thaj chaw no ces peb ua tej thaj chaw no zoo nkauj kawg nkaus li. Tej cov tej tsob no ces peb muab nws ua li no, cov no ces paj na. Ib thaj chaw no ces yog zoo nkauj kawg li. Peb ua ib thaj chaw no, hais tias no ces peb muab tej paj no rau ntawm no. Tej nram tej no zoo nkauj kawg nkaus li. Peb no ces peb ua thaij ib txoj nkauj rau nyob rau hauv peb txoj nam uas nkauj nyab dab plab hnyuv. Ces no peb tuaj thaij txoj nkauj no ua ntej ces peb thiaj kho tej no kuj zoo nkauj li. Tej no ces kho paj pas lwj lug li no xwb ntag. Tej no ces lawv kev ua nyob rau puag tej no zoo nkauj heev. Ntawm no ces yog ib tug dab pob txha nyob no na. Saib tus no ces yog ib tug dab pob txha nyob rau hauv no. Saib tias pob txha dawb lwj lug tej no xwb. Ces tus dab pob txha no ces ib pliag peb yuav muab coj los nyob rau ntawm lub qhov no na, muab tus tib neeg coj los puag tus dab pob txha no quaj quaj nyob rau ntawm no. Tus dab pob txha lwj lwj nyob rau no, nws puag no txaus tu siab kawg nkaus no na. Yog kawg. Koj ces. Cov hluas nkauj no mas nquag tiag tiag, nyias ua nyias hauj lwm xwb. Nyias ua nyias ua pom hauv niab xwb no. Tus ntsuag mov lawm. Ntsuag mov puas yog? Hais kuv tseem ib pliag los tuaj ntsoog ntws tsis muaj chaw nyob hos. Ib pliag lam tuaj ntshe ces koj yuav laj. Tij npog lub YouTube lub ne saib coob coob hos. Tsis pom. Koj tsis maiv cuav, kuv tsis tshaj maiv cuav. Tus hluas nraug no zoo nraug kawg li os. Kuv mas kuv hais kom qhib teeb xwb ntag hos. Yog qhib teeb thiaj pom tseeb hos. Txhob hu nkauj os, txhob hais kwv txhiaj os. Sawv mas ntshe. Ntshe los. Ntshe no hmov tsis nrog lug. Ntshe yuav luag ntxhi li xwb. Tib pab hluas nkauj hluas nraug zoo nkauj no. Hauj lwm tiav tas no ces pib npaj hnav nej cov khaub ncaws xwb no. Peb mas koj mus nqa tuaj mas, nqa lub hnab liab loj tuaj thiab nqa koj txiv tuaj xwb, nqa koj tus phom thiab. Pab no los zoo nkauj xwb xwb. Cas tsis pom ntsuab xwb xwb, pom liab liab tag. Tsis muaj li yuav tsum hais li hos.